Президенттің табыларына кандидатча сығарға Россия Федерацияның гражданины полчатхан, 10 чыл азыра аның чирінде чуртап салған 35 часха читкен кізее чаратылча. Ол чарға тартылбаан поларға кирек. Хайди даа одырған даа полза, сыхханнаң пеер 10 чыл ирт парарға кирек. Пос аданып сыххан кандидатха 20 кӱн аразына 500 кізідең тӧстелген штаб чыып, 300 000 артинаң табығҷыны хол салдырып аларға килізер. Ол ох туста Россияның полған на субъектінің 7500-наң тӧбін хол салғаны полбасха кирек. Пістің хазында табығларда аралазарға 67 партияның оңдайы пар. Олардаң сығара адалған кандидатха ідӧк табығҷыларның ӱннерін чыырға килізер. Хазна Думазындағы тӧрт фракция: «Единая Россия», КПРФ, ЛДПР паза «Справедливая Россия» партиялардаң адалған кандидаттарға табығҷыларның хол салғаннары киректелбинче. Кӧріл парған ӧӧн табығ комиссиязынзар документтерні пирер тус. Хайди агитация апарары паза ӱн пирері. Ӱн пирері хоостыра алызығлар парлар. Россия президентіне табығларда азынада удостоверение алып ӱн пирері тохтадылча. Ырахы сидік читіп алҷаң аалларда азынада ӱн пирері чаратылча. Ол ох туста табығҷы пасха чирде пол парза, ағаа андох ӱн пирібізер оңдай пирілче. Россияның субъекттеріндегі халыхтар палаталарына табығларны хайығда тутчатхан кізілерні табарға чаратылча. 18 мартта Россия президентінің табығлары 8 час иртеннең 8 час иирге теере иртерлер. 2008, 2012 чылларда президентке табығлар ирткенде Хакасияның чуртағҷыларының ӧткіні 60 азыра процентке тиңнелген. Пу даа чағдапчатхан табығларда андағ ох поларына ізеніс пар.